Ekis kadikeng katibaybay, ekis pay kadikeng ka dagiti karayan wenno cold spring, wenno sapsapulem kadi ti extreme adventure nga mangpapartak ti pitik ti pusom. Come on! Intayon idza Ilocos Sand Dunes. Adda dito iti makapa-thrill of 4x4 rides, ATV, ken sunboarding asigurado amang yaw awan ti boring ken stress abiyag mo. Uray pay no narigat ti tiyempo, wenno agnato ti presyo ti petrolyo, adulat ta dagiti turista nga agturturong ditoy, mangipakita laeng no kasano ka-popular daytoy a destinasyon. Ket saan laeng a rides ti ma-enjoy mo? Kompleto pa'y gaputaaddan dagiti souvenirs, merienda akas lakwek-kwek, ken adupay a pagpilian. Segon ken ni Miss Angel Ligzairaza, may saka dagiti mangiman manehar iti daytoy nga negosyo, ket ditoy nga ingudwa ti nagturong kadakwada, saan ketakas idi at talaga amapunno ti tao iti pwestuda. DJ rides mi kuma idi last year ket han mi nabit kasi DJ gamin yung mato ti diesel, syempre di DJ agencies may nga agipan iti tourist, adaw mat iti nag-cancel ngamin, sir. Nag-cancel da ma? Yes, sir. Okay. So dagiti nag-book ma'am no no agi-book da saan da pay masapol dagbayad? Adda di DJ nagpa-advance booking, sir, ngam syempre yung mato mat iti rate iti accommodation as well as digiti pag 4x4 and kan digiti daddo mga tourist spots, sir. Adda mat digiti nag-increase ti baybayan na isong adda mat digiti tourist nga handa nga kayat ti agnayon iti bayad kidi travel agency isong nga nag-cancel, sir. Adda DJ may isang agency mi nga nag 30 vans iti bookings na nagbalik lang iti 11, sir, kasi nag-cancel the gesta. Inayon na pay, nagtultuloy lata daytoy a negosyo gaputa nakipagtay-upda kadagiti ahensya para iti turismo amang papigsa ti panagawis dagiti turista. DJ kayat nga itry ti highlights ti Ilocos Norte nga madikpay nakapadas. May lang itry dito Ilocos Sand Dunes 4x4 ride and sunboarding. Tapno ma-experience yung mat iti extreme and sunboarding dito, sir. Dakayga di pa naka-experience. Ken saan laeng ataga dito iti maawis. At damit dagiti turista ang naggapo iti Metro Manila ang nangipakita iti positibo a reaksyon ti kapadasan da. Right. Super fun! Sobrang extreme. Yeah, extreme tapos sobrang saya. And then, ang ganda lang din dito. Nakaka-relax. Actually, dati pa po, I wanted to experience this. So, when I experienced this, it was so fun. Una po, kinabahan ako, but extremely, it's so fun po. And it's so fun, even though it's scary. And did you feel safe throughout the Yes the po, ride? it's so safe because you can see that they have the phone even in the outer, the inside. So it's so safe naman po. Even the drivers are accommodated. Let's go! Ragsakin adventure tagururay ken ka ditoy Ilocos. Para ititara at maglakbay, NPI 2 News Portal Ilocos.